الحبابات مثل ناس مازف لون مرحبا سيسون المغاربية مرحبا سيسون تدين تبوسا مسافة نغالة تمسال تاقية تدوكري الجزائريين لونيتي نتمورت ناغمي أسا تغمسا تمورت تغريدة في الجراجي ناغ المروك اكتقار وقذا جيك فانا دي عرزان ثامورت وقذا جيك فانا دي قزمن ثامورت وقذا فانا دي فارقان ثامورت ناغ التصيل الجزائرين تسقسين هدرا أنو ذا عدو مقران إلونيتي الجزائرين مورتنا أنو ذا عدو مقران إقوانا ديك زمن ثمورتنا غانو كتساونا كلم زينا قارت الحفاس الشي ما خطر السوالن الزاير تجدات السوالن الزاير نتدو كليتا الزاير نيل زينين مرة أنو ذا عدو مقران إكتجان إلزاريين كذي الشرم ما قدا جيو نتكي قارن كيني أخدمعين إلى قنون ديوسان ميال أين قارا غدا في مانيس ذي الحفاس تجي لي حالان تمورت ناغسا غاد نوغال يعني تمثال تاكي لونيتي قاعد حكونا كان تمورت ناغا وكيلا مناص صح صاري تمورت ناغ سورتو يعني سكو سميه ايمي ديفدو موسويكين على الحراكي كين تمورت ناغا دارت نسمكتي ايم دبار تمورت ناغا يون وقتها قارن وكذاكي كرفدنا كا لا تعلم تاكينا ايما زيغان وكيفانا ديك زمن تمورت انا تدينا انا كنت انا لا الجيران كينا الماروك انا تد الراونا انا تدي تماثلنا ذي الجزائر أنو دينان أنو كجان الحراكة إي الحوثي تيزي وزو الحوثي في قايث ومن عند تيزي ثمان نيضن أشو المعنى بوكي ذي غن أشي ميت جاز تيزي وزو أثار دار تيزي وزو أكي ماشي ماشي الجزائر أشي كادر أنو هني باكينة تيزي وزو في قايث نوني ديشا براتيك موها قزمنا نا سي الجزائر تيمراضي نيضن تاكيد غن أسقسي بطاس إي الجزائر تاكي على كل حال تيمسانينا نقرد أشو كذا كراين في قاوث شو تنغرد سنة الحوثمورت نولي أنا ضرورنا كذي جهة بودان تمورت الناغ تموراقين نص حرادي كارنوسا ناقي الميزارية اتعشنا كي الزاريين افيك الديني امدبارن تمورت كنا قانونا قانون توفا بيان زيني قانون توفا مال سيد الحو الزير دي لي حالة متاقي دونك باش أنفهم تيم سيدي ناقينا باش نسي أنفهم سيد الحو تمورت الناغ دي ليني أني كوري كرا أدي نكرا ينفقون الحرمة سيل زيروك دفاران زيار دانا دونك نفدو هذه اللي ماس حسن موسى وكيدا مغناز ساتي سي كندا سي حسن الزوف لك كما ازول سليم مصدر غير ما يتسلم على زول فلاك ازول نعرضني كان زويز دايرين يقول لي طرب بيان هذه اللي كودي سيتي زوز ماس حميد دراج دا مغناز ساتي سي حميد الزوف لك كما ازول كما سليم ازول الكوليك الحربه ما زول سي باتنا موسى ازولك سي دايرين ما برات مور ثما دخلت فورث وتنمرت بالعرضيك تنمرتك شي مثل هذا سكودين هذه اللي كودي ان شاء الله ماس مراد بياتور يوم دبانو كفان لي ار سي دي سي الجزائر ما سعيد صالحي بريزيدون دو لا ليغ ارجيران دو لا ديفونس دي داروا دو لوم سي الجزائر ما سكان بوتاتا وكيدا مغناس دي غموسو نراج سي بويرا اي ريداكتور اون شيف ليبرتي ما كريم كبير سي الجزائر ما حسن موسى دوك كي ما زين يعني تمثال تاكي لونيتي ناسيونال توقف لا سو سنغي ووال ولا سكيتا غمسا توتد السوق صح فوق هذا كاتني فانا هذيك زمن تامورت النار ولا كريكا فارن ايضا اللي كان لنا لنا قرن تمنط القبائل لان كراح قرن من بطن دان ما لان القبائل وجوه النارات وراح قرن الماروك فاتك زم تامورت يعني عطاس يقول لكم كي لا تنوفيق لا ان اوبوكريزي ذي تمثال تاكي شنو يمكن تورا تمثال تاكي سي حسن وي انكور اون فوا زول في لونير كلها سليمة كما عيد صوت مليحة سليمة هاك تسلا كما يعطيك الصحة وي ثمورت نفس اون كيلكو سورت لالجيري في غرس تان بيي سي تان بيي دو بارادوكس افيك ان باسي فريمون سانغلون اي تريست سليم فو كون سو لو ديز Heureusement, il a très bien appris à tous les leçons qui ont été faites. Toutes les leçons du passé, il a mis tout le nord. Donc, il a mis tout le nord. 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 Il Il ne faisait que dans la planification, aucune région n'a voulu avoir un statut particulier, d'autant moins la Kabylie. La Kabylie a toujours été SLM, l'avant-gardiste des luttes démocratiques en Algérie. La Kabylie a toujours été
si vous voulez, concernés et attristés par les misères qui se passent un petit peu partout dans les régions nord, dans quelle que soit la ville, là où il y a dans la région Ntmourzana. La Kabylie, c'est un cœur battant, c'est vraiment un cœur battant de toute l'Algérie. Pour les Mirères, c'est impossible. Ils ne connaissent la Kabylie, ils les régions nord. باش تموت القبائل لاكي اتنوخر غاتنكس سيتاين سي توجور كوم اكزومبل كوم سي سيتي اون بلانيت فونون دو جوز ريغار دو شوت ابيتي بار دي اكسترا تيرست كي سون فريمون دونجور اور القبائل سكوسمي اي دفك الدوني سكوسمي دلو الدوني ساسيا سليم نزرات زمان وخرى شاشناق هذا لو بروميي امازيغ كونو دون لا بلانيت. On a toujours été pacifique, nous avions toujours été pour les peuples opprimés, on a toujours été solidaires, nous n'avions jamais reculé par rapport à la démocratie, et on a défendu l'Algérie dans son... Très bien, ça, c'est très clair. نكون نهضر في مناطق القبائل هون لي برومي كونسيرني مي ابارامون هو هذا اللي هضر سيس منا سوا هذا المغرب سوا هذا الجزائر وكذا كي لي جينيرو كي هضرنا كل سيس من القبائل لك شينا قبائلين كذا قبائل اش هذا هذا الديبا ياك المثال بسليم تورا ثم تقبيل مثل وليض سيتي ريجون سي 63 ثاني الدرداكي. C'est une région qui dérange le pouvoir, qui dérange le système. Donc le système, Elle demande que l'Afrique du Nord, تقبيل رومونديك اللي تمثل avec toute l'Afrique du Nord, la Libye, la Mauritanie, etc. Le régime Sagui, obligé, mais il n'a pas de temps, le régime essentiel à dire qu'il utilise l'IA, il utilise toutes les manœuvres, il y a plus de manœuvres à ce Donc Sagui, il a pris d'un fait de l'essence, il a l'index, ça sera bien connu, mais là, on a mis d'un fait de normalement, vous êtes au pouvoir, normalement, les vrais jaillons, qui sont des joueurs ou arrêts ou des l'unité nationale, qui sont des gens qui sont des gens qui sont des gens qui sont contre l'unité nationale. C'est des gens qui sont des tailles qui viennent à faire des le système qui est très bien, qui est tabac avec ta farine, le même chemin. دابري يتبلع يخدم فرنسا ديال وقت التهيرة ولا يظفر يمشوم لكي يكتفروا دابوي طون لما تقبل ما وزبرا اللي دابوي كدير ساعة في كلي لو سون لما تقبل تبكي ناس دي ليستوار لما تقبل ديوث يقلا لا فونغارد اشاك فيا اللي تكلت للجزائر ما لا ما لا ما لا حصد لما تقبل دي لاك واش مثلا نغني دي ثامي وين نغني لما تقبل امثل نغني نغني الفرق ديال شنو سي كي تما تقبلت وهي تسوسم قال لي فلو ان ايتا ديموكراتيك اش قارن ما لقيت تما تقبل صافي دير الجزائر صافي دير ما خاطر دي فوا هات دار ولا راه يفهم لك النظام ما لقيت تما تقبل صافي دير ديفوندمون دي زيتي ناسيونال اي كانديا وصل سو تروا لي ديكرا حسين يتحمد هذا الخبر بيجي دوكاليس كي كيرد سيتي سيتي ناسيونال دي سونسيل داريغ دي سيتي ناسيونال تذكرت البطل قبيلة في البطل مصر مش هون كترفع متكر هون كترفع لفافر كترفع ده شو السوتور دي البطل قبيلة السوتور الجزائر السوكل السوتور الجزائر تزيري السوتور نورجيم ديمقراطيك السوتور بلتي بارتي السوتور اي يعني انت مثل الجزائر السوتور لا يزرف البطل قبيلة دون كسر في الزراعة تزيري إذا قد يفيد مثل الخمسة دش إذا قد يحصل بالليل هذا هو يجي بشكل ذي قيم يسبرد غير في الوقت ديال كاتب يسبرد يخدم في العاد تاعيت يسبرد يسكتب في النف هي فاش تجي هذو ذن غاسيني الى قد سفقم هذه اللي ثمن الغرب هذه اللي ثمن الشرق ثم نزول ثم بودا الى قد سفقم باللي السكي ديال دابو كيبغى نفقم في الجزائر ماشي تما تقبل تما تقبل الحمد لله حتى عدات واحد خمسه ديال مارش تسد كسي الجزائر بلاد وهرانية بلاد اصحاب العاصمه بلاد باتنا بلاد بليده بلاد تيفازا دي تيزي وزو وتولى ميركوري وصلوا كواكيني في الدائره في الدائره بارا شكل الجلفه
الجلفة وردينا الجلفة ستاوس تيزي وزو عاصمة الوحدة الوطنية دونك ليسونسيال أجدو أدي فهم لكن هذا هو كي وذكا كاس وذخيتاس السيدة كاس سيدي وذا هو كي ضمت القبائل تزاريت وتقيم تزاريت ربيع ضمت القبائل تزاريت اخر سن وقيل لك دابو دابو كي سون كونتر لانترناسيونال دابو اذا عدم انتم مرتاحين ربيع مس ثانو كي عن مس السيد صالح اذا ما غناش السيد يعني يكزر فم ومدان فيس بريزيدون لا ليغا ارجيلان دو لا ديفونس دو دروا دو لوم سيد زاد ثمانات مس صالح زوف لك كما مش نخاف لك ما انا هذا نبدا نهضر في مسيره تكي لونيتي ناسيونال الوحده الوطنيه شحال لي زوبسيرفاتور شحال لي زارتيكل في المناكز الجزائريه يعني تمسيره تكي ماشي تجديد هي ارتيكل نولا تما 63 بوم ديانو بعد نولا دي 80 ولا دي شكل الوحده البوم ديال بوتفليقه الى قاعد في كونكوم كوا الى العدو كفان دي هذه ارزن الوحده الوطنيه الى العدو كفان هذه فرق ثامور تمثال تقيد عن السنغال تغلس القوة سورتو سكوسميك خما كان الماروك هذه تمثال تقيد لوني كتشيني انا لونيتي ناسيونال كام كيستوال هذا اي سي كي فريمون انا وقت تهديد انا وقت مناصين صح لونيتي ناسيونال تموت معاك كتور يعني كاين تمثال تقنيه تلقائيه يعني لونيتي ناسيونال تمثال تقديم وتمثال كاين ولا يعني الكوموسفير كاين الحراك كوسميك بدا كوسميك بدا موسو نكون نسل يعني تمثال تقنيه سورتو كوسميك لو بان تمثال وكنا كنا امازيغ لو درابو هنا لارلوم بلا امازيغ ا بارتير يعني من جوان 2019 نسل تمثال تقنيه ولا عطاس كمدوكال عطاس مغناسن يتناغن في تمورت الجزائر يتناغن في توكلي للدار يتبعث للحكم سواء اشتاقينيا يعني اصلا تنت على الانترناسيونال سيدي سونتين دو بيرسون نوطامون يمسوران يعني كان الحكم الحب سميك خلي مونتا سيفو الويزان يكتبع وكنا رفزن كنا قال كنا بلا ما مسير دي تخليين من الحراك تمثال يعني ارتيكل الحكم يعني عرض يتفال دغورس خطك نيغ يعني موسون من الحراك خطك ني الشعب يزي كنتك تران تقول يعني غات كربني عرضني وكنا فرقنا في الجزائر وكنا كنقرا كنقرا ذاتي يعني شي باخر إذا هي ولا عملي ولا عمل أحد وعلى بقى يعني ولا يعني خاطر اي ميتلا يعني بخصن اما ما سيد صالح يعني عليك سمحي زعار شو هذا يلوغ في التليفون بالك هذا السيني تمثل هذا ولا شو ذاك بالك وقت اللي غرك نلاق الحال اللي لاق ان كوبي نعاود بالك ان شاء الله هذه لي صوتي خير اما سي حسن موسى يعني لوني تنصرنا لاقي وغالم كدنا يغار ضغط في سوتو سنغي افيك تمثل تقين للمروك بصح انا هضره موسو قال الحراكي كي تمرتنا اغفليز الحياة لونيتي ناسيونال انا اغفليز سي لا ديموكراسي اسكي البوبل جاي سا البروبليم وفرق كي سا اسكي سا البروبليم دو لونيتي تمورتيس وكذا بالك ذا السيد سقسي سقسي نطاسي الجزائريين يعني اسكي لي زارجيران شغلت مسير تاع لونيتي ناسيونال لان دوتر بروبليم بوكو بلو غران خاطر نوتو ولا كوم كولونيتي سي با ان بروبليم باسكو ديجا الجزائريين دوك نسيزي ويا سلام جو كوا ك لو حراك اي كومبري دو تو الموند اساكي الحراك فهم ندير كلين ايز دايريين كون جو ديز دايريين اي كومبري وكادي لنا ساكي مساوين بالمراديه تو الموند ا كومبري l'objectif visé par le Hirak. Quand on dit Hirak, ce n'est pas une région, ce n'est pas un parti politique, ce n'est pas les professeurs de Blida, ce n'est pas les médecins de Tamara Rasset, c'est le peuple algérien dans son intégralité. Le Hirak a démontré à trois reprises sa vie. Mais ce qu'il y a, c'est بلي كي قارن كيني دوزا فويكين كنت مسفاهم راه نتاني راه كان كدر هكا كي قار لوبجيكتيفين سي لوبجيكتيفينو نو سون با لي ميم كي قار دا فويكين سي 63 سيسيين il n'a fait que dans les échecs successifs هذا متوالي شو تبلانيفي على لونغور دو تان سي 62 دار داك تبلاني سي 63 راه دار داك سليم تبلانيفي انا لا ديفيزيون دي ران دو بوبل الجيريان الحراك كي قال نكوني نو فولون ان ريجيم دو ان شانجمون دو ريجيم دو فانت ان كامبل سلمون نسن سوغادي يخدم ديكسن سي ان شانجمون توتال اي انتغرال اون ميم لي زونسيان فيزاج لي زونسيان بيرسون دي ريجيم باسي اون لي فو بلو
qu'est-ce qu'ils sont en train de faire aujourd'hui? Je suis en train de faire des choses comme Idavouin, comme président, comme député, comme ceci. Les mêmes personnalités. C'est fini, c'est définitivement ancré dans la tête des Zaïriens. La puce algérienne, elle est formatisée, c'est le logiciel commun qui dit qu'il a qu'à dévouer Gadirroh, il a que le régime a dit Vdel, et il a qu'à une période de transition, les gardes-fous en avancé, une vraie constitution, une Algérie musicale démocratique. Mais c'est normal, il est dans sa logique, le pouvoir à Guy Salim. Le pouvoir à Guy, les pouvoirs présidents de Bouteflika, notamment si Bouteflika parce qu'on ne veut pas remonter loin dans le temps, bien que Boumdien aussi a été quelque part le constructeur de l'échec. Il y a des fondations, il y a des Touarif, il y a Mazir, il y a Chaou, il y a Wahin, autrement dit, Salim. Le Mazir, c'est une richesse. Le Chaouet, c'est une richesse. Le Sahraoui, c'est une richesse. Au lieu de planifier l'échec, au lieu de continuer à planifier le Térimit, il s'agit éternellement encore. Les problèmes, nous sommes en train de se faire. Le Sahraoui souffre, nous sommes en train de se faire, nous sommes en train de se faire, ils subissent beaucoup plus que nous autres qui sommes dans le Nord. Et nous les appuyons, nous les soutenons dans leur combat. Même s'il n'est pas politique, quelque part, ceux qui sont en train de revendiquer l'INA, mais c'est tout à fait normal, nous les comprenons. Quand tu n'as pas de l'économie, quand tu n'as pas de l'IRU, تخطب ومن يعني بور دير كم كوا أغف لقيل الخصاصي حوزة قاعدة منظين أتنى دعنا كودي مسكرين بوتاتا هذا مغنس ذي قموسون راسي بوي راسي كريم أزوف لك أجمع مسكرين بوتاتا أنا سليم أزول لك وجد بسلمي المغاربية دي نفجولي أزوف لك يا سي بوتاتا ثم زود كان أنا ثم سلتكين تدوك لين تمورت نانا L'unité nationale, c'est ça le problème. Nous sommes tous les deux, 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 nous sommes tous les deux. Est-ce que c'est un problème peut-être où tu as un Zérin, quand tu as un Zérin, mais nous sommes comme l'unité à l'immunité, tellement là, tu as un Zérin. Qu'est-ce que tu as dit? L'unité nationale, c'est grâce à un Zérin que sur tout ici, l'unité nationale a été toujours menacée par le système. S'il y a un maximum qui a cherché l'unité nationale, mais grâce au peuple algérien, il veut dire face et wakil à l'unité nationale. Nous, là, ça fait pas longtemps, ça n'a guère, Zara, il se fait en Nehmi, en Machid, le collectif d'Inan, Nehmi, c'est la justice Nsen, l'armée Nsen, Doulen Nsen, et le système a guère plus de 30 généraux et Wen Ralhaf. بلاوي قادير ولنا لطنجي بلاوي قادير موتن هير كلي انشتاكي ميدان زران كوني كان سيستم ميليتير دلارمي ايك حكمن اي لي جينيرال كيش الشيف ديتا ماجور بيك مينيستر دو لا ديفونس فار زاكسيل هير كلي افنا ساكي لي الحبس قارناك باللي سي لو ماكسيموم انك راه فرقا لالجيري انك راه شاعل السين في تمور انك راه تاول بالك كير تزيد نغمي كراسا الحراك et que je fasse ici mon amour, c'est la décennie Néron. Et ça, c'est un peu pareil, et je suis le chabar Borgaï, je suis les militants politiques de Rand Hirak, finalement, c'est des gens qui veulent dire, et je suis le chabar Borgaï, et je suis le chabar Borgaï, donc je suis le chabar Borgaï, Arzat, Atoukhin, ou je suis le chabar Borgaï. L'unité nationale, le pouvoir est favorisé, les télévisions, par des ruines, par sa clientèle. Et moi, Hachimé, c'est quoi sa stratégie? Hachimé, il insiste sur l'unité. Il sait qu'il y a un peu de temps, donc c'est l'unité. Je n'aime pas toi là. Le pouvoir, c'est parce que le système actuel, il manifeste une seule volonté. Il a fait des crimes d'intérêt qui m'ont amoureux. هذا حكم تامور تفاين بناتي في لا فيونونس بناتي في الكركاس تامور في لا كوريبسيون
دونك ما الا لا اون يونيتي ناسيونال ما الا يعقل الجزائريين الجزائريين اوتوماتيكمون ادفغونا في حكم التامور تنسنا كاين دي ديكستريمين ا بليزيور ريبريز فغان دار التامور عند لا سوفيرانيتي بوبولار انشتاكور تي تعرف وذافوياكي اذافو ما الا الا الجزائريين لي زانتيري تند لي زانتيري بوارا وتند لي زانتيري شيكور نتنا لي تانجي تو مينافي ماشي بني ثنيا راه تبدل ماشي بني ثنيا راه قانون على تيت الجيري ليتا الجيري et c'est pour ça que c'est le chat dans des luttes verticales et c'est un arabe à chaque fois je vais dire l'achyot dans le sein ou le sein sauf dans tous les jeux dans tous les temps il y a un arabe كاين تاكلي لا جزائري سينو اون طبطت اللي كوني نتاع اوكان بروبليم افاقيل شدنا هذا سي كريم مس كريم مسقي كرا كومونيكي كان اللي كيفان تمرتنا يونديكس نفع منا دي سميس او ني قاراني نكونس القبائل كي قاري لا قتل الفو كونوا الى قصوت من ديفونت ولا قد بروفيمكم كو صح اقول لكم سي دي زالجيريان ولا قد هضرم غير اش قدرنا كشدنا كالمروك هضره نكون نحواجا بروفيكم كو دي زالجيريان سك الوقت ام كي دي قالوا لكم كو الفو الى قاد نسفينكم كو سي دي زالجيريان لي كابيل زون بيزوان اد كنت بروف كم كو سي دي زالجيريان نو يعني بقول لي يعني سي سي فاري كذرنا حماتنا عبد الرزاق مقري إذا ما ردني إذا كبر بوجاري استجار من الدين يعني النساق يوض الضغار غرصن عينان يوض الضغار غرصن يحدث أقصى فم قرين ولها بوسط ورد الشارع أكبر جين ولها ندار ولها أقصى يعني في شبال كين دي الستة ما جيت فاجلزين لصار مني وضع سعد منات أنت بارتو لكابلي كمان متحوجرة يعني يونا مقرين داون زارة la complexe qui est envers la Kabylie parce qu'il y a des gens qui arrivent par complexe et il y a les judoïs qui sont pires la Kabylie تحواجيت الله لكابيلية سميت لا الكولونياليزم كيمان إذا سميت لا فرنسا ذاكي القبائل كومان تذرين القبائل ذي القبائل يجبد ذن بور لونيتي ناسيونال إيوا كيما لوكولي تاموس الجزائر كريم بالقاسم كومان ما سميت روح على زاكور دي فيوري تجارة ولا تارزات في تاموس الجزائر فاكين ديجا لي زابال موكا فاكي زوجي مقارنة راسيزم كي بلو دونجورو كوين كو لي ديكتاراسيون إذا خدم لونفو voyez le Maroc des Nations Unies je pense que l'aide de le bois qu'agit le système le Zaïr est qui menace vraiment l'unité nationale de l'Algérie mais chez le Maroc mais chez Tamour Nevan parce que le Maroc ou gardez que je vais le chiot à l'étranger les mecs le système le magasin ils aiment d'accord le système le Zaïr nous avons coulé deux ou l'année en France deux ou l'année les puissances étrangères et charriquent ou gardez donc ou gardez تعال المهم ديسكونس اكويتسن مي لو بروبليم الريال سي فري كو اثاين اون الجيري اوريزمون كي ولد هذا كي فضحكني دار ربي بليزيور ريبريز طمعا باسكو نيت نكسن دافوس نسن سي ربي الشعب تفل ديال السيستيم الجيريا يون سي سن ديمقراطي داك يبر الحماس واش نجي تكري يتكل باللي النظام الجزائر هذا راه تيتكل لي بوستر تيتكل داخل ولا لي زيليكسيون في كورا اشحال دي فوايت تاو كبر رجال الشان ناسيونال داشو دا سي بارومي السيستيم امشي دي تو بقرا في جوجل يتعجب تقفيت في الجهه غرطيه تروحو في تغبط غرطيه اوريزمون كو لو بيبل الجيريا السن العيبه باقي اوريزمون تو يتبقى مدى شاك فوا باللي يجود الجزائر تقاتلين الريكتور افيك لو سيستيم سيروديي وغليت يعني لي ماسك غلين الكلي سوف فحد ذلك كاري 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 يشوكم كل قبائل جهدا ومن بعد يضلي هذه هضره التلفزيون كوم كوا لونيتي ناسيونال الى قرا الماروكين فانادك زعما تمور يعني لي كومونتير كي انتورا لو كاين دي قرنا فون يعني يوني ولا كوم كاين التوفيق داخل زغار على كل حال التوفيق بوليتيك مزما دين ياك شيم ثوره تمشلتك والله زرق يقلق المنصدر قدر تولي الوقف لا تولي الوقف اسمه النفرن نعم شاش فرن يقردين فانت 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 لا لعب سي مادرو سي مادرو ما إلى سكي ولا مكرين مكرينا يقولنا مقري هذا عارف مرت القبائل فمرت ده القبائل دي كان
كيف كان بلا ما نبدا تسباون خاطر ما نبدا تسباون سياسه بديت تفكر انا كيف كان دي كولونيل كيف كان دي غروب بوليتيسيان اما بابا نظام الحسيني حمد مكر بالقاسم هويا امن الكولونيل هذيك درايونا مع بيروش الساقي بن كرينا الوقت يدرو كرا يدرو كرا بن كرينا اضمو قرن لا هضرنا في سياد السن لا هضرنا في الزعامه ولكن كشكل باطلي مرت مسافة قراو الجزائر تقراو الجزائر خميس تقول الجزائر ماشي طبعا تقبل كان واحد السن تمسات النظام مرت المسني ماشي لي الدشرة اولا كي الدشرة اسكي توشري لوتيراسيون على توشري لوتيراسيون اسكي مالا تعدين خدمت سكون ابيل دي فيديو لي ريزو سوسيو دات كاتب دات مطر القبايل اسكي توشري لوتيراسيون على توشري لوتيراسيون على ويكي سي تان اوردر سي تان اوردر صغور صغور بوعزه صغور ويا بوعزه كي تشوف سي با سان سامبل سيتوايا سي تان جينيرال دي الدوله ديال الجزائر سي ويل او كي بدو كاليس اكسبوسي كيرك مدانا ونسعار انا نصب العلاقات بنينيك خاطر وقال لي خاطر شكرا للجزائر الجزائري انا يوسن دي لا ريجون نظن بور موا ونسعار انا نصب اما لا ريجون لا كابيني اما لا ريجون لا استمد لو استم سكرا وين انا يوسن جوز طمنات سي فرماضي للجزائر ولكن مشكوك فيه ونسعار غادي حق الجزائري انسيت يوسا الى خلي زار شنو ديس انسيت لا ادوالي شنو تمسكت النظام الساكين تورين ذا النكي يشبه يا ربي باش تبطل قبائل وما تدين هضرة الدوك اللي تاري يشبه يا ربي الساكين كان كان دور طريشو باش تاخذ القبائل ادي هشام فيتش ادي سو سون باسبور سون يديتو فيتش ادي سو ذات ماثنيس ادي سي وهران راح تبطل قبائل ادي في مانس مي كشيش ماذا واحد يكشم على الكلوب دي با هذا ما يسمى راح الكلوب دي با هيا قلك انت سيطوايا قلك سيطوايا بيري على الكابيني زمان روح الوهرة زمان روح قسنطينة زمان روح تيدو لا معنى وزمان كش كل ديبا دونك ذر وين السيباراتيست ذاك لي سيباراتيست سي دو غادي دي زربني ما ننسن دي كلوب ديبا دي حيطرا حنا لي سيباراتيست هذا الجيريز يبقى ذاك كارت ولايه من قبل قبل ديكوباش جديد انت سوفون ذاك كوال هذا كارت لا ولايه قلال كارت لا ولايه ما كارت لا فيها من ذا شوت سي كلوب ديبا Donc, le danger à l'unité nationale, c'est le régime qui. Le danger à l'unité nationale, c'est la corruption. Le danger à l'unité nationale, c'est Ben Ammi. Le danger à l'unité nationale, c'est la mauvaise gestion. Le danger à l'unité nationale, c'est de ne pas avoir la démocratie. Le danger à l'unité nationale, c'est que Ougui, ils ont privatisé l'État. ترابيام أهم أهم تدو غلا غوذين عليك أثنى يغال دروانا مسايد صالح حمكدنا وقيدة vice-président de la Ligue algérienne de la défense des droits de l'homme, Sylz et Tamarat. C'est Salih Azam, est-ce que c'est là? Merci, Salih. Oui, merci. Très bien, très bien. Sauf que nous avons sélectionné avec Nilak Lahal. Le cas, c'est que nous avons dit que Salih Azam, tu as dit que c'est l'unité, tu as dit que c'est l'unité. Tu as dit que c'est l'unité nationale, il a été tellement galvaudé au point où il y aura le tnika maknien, tu vois le tnika temselt, à chaque fois il y a un l'hkoum yvdinitid, justement, il en a fait, il en a fait assez avec tnika maknien. Et d'un choukain, il y a un vrai dîner en clinien, même au nom de la RDH, notre position, elle est claire. Elle est claire concernant cette temselt à guerre, cette temselt à guerre, chab y fait, il faut des rails, il y a un cosmique dans nos moussuets à guinir, et à chaque fois, il y a un tnika maknien, ساجنين تولي تمسات القبائل تمسات يعني الشعب يرات قورت يرات قورت اكران ويد يعني قعدنا نستخدم من تورق ساجنين نفاروق نفاروق الشعب ايوا كان ظن اموسو على الساجنين تمسات القبائل يعني تيني مازال تكمل منه على تيت دو حراك على تيت تكنيك ما كنيا دو سات ديناميك دو شونجمون دو بيبل الجيريان الساجنين تمسات القبائل يعني هي الجمعه هي الجمعه ثلاث ثلاث دي جواب ثلاث دي جواب امام الحكم امام وين يسلك تقعدن يعني ذي المخزن ماروكان كي اسي انكور دو جوي اون ديفيرسيون يعني سور سور لا كابيلي اون جو انكور اون كارت اون كارت الور كو يعني لي حلان اذا فانكم زان في المغرب نزاف انت كويت مدو كان ناضي المغرب اما تي دو تي دو تي دو كريوين يتحارب في اذا فانكم زان اما دي بس من ناك المغرب يفيف يفيف لا ميم لو ميم ديكتا كاين تاع شي كوينا غينيا اسا غينيا يعني
la dictature, il est partout, il est partout dans tous les pays du Nord maghrébin, avec le Maroc, avec le Zaïr, qui est témoigné dans le Wassagini, il y a un exode, il y a un pamanat du Nord-Afrique, ils vivent la même situation, ils ont les mêmes aspirations. L'aspiration, justement, à la démocratie, aux droits de l'homme, un espace maghrébin, un mazir des libertés, de la démocratie. Donc, cette manœuvre pour nous, la manœuvre du Makhzen, pour nous, c'est un non-événement. C'est un non-événement. Ils ont fait comme الحاجة سوهم مش كتصور لا رياكسيون كيفرنت سيرتيت نتورا كا مام لي ميديا يعني تنسلق صح افين ناخذ المغرب خاطر فانو انترناسيونال مي نوريان دي مشكيون لي عندي هذا اللي كتف مطاطه في مناطق القبائل كيني وقيت دشرا وانا كيني وانا كيني كم كوال تاع مناطق الجهد دار انا وانا كي قطا فرشيطه انا وانا كي قال كيني وتكرر زوج غرر وكذا يعني وكذا يقول كريستين موناس انا وكنا وانا كيني درابول اللي ما جانا جيل ديفيز الجيري ويجي يا با دي رياكسيون كومون بي اكسبليك يعني تسمي دي لي حلاقين بصح هضرون دي لي حلاقين Tout à fait. Depuis le début, depuis pratiquement juin 2019, le 21 juin 2019, et à la tête d'une Simernian, c'est le chef d'état-major Gaïd Salah, ils ont joué la carte de la Kabylie. Ce qu'on appelle la carte du danger Kabyle, pour justement faire peur aux autres régions, pour casser le Hirak, pour diviser le peuple algérien. Ils n'ont pas cessé de jouer sur cette carte. Alors, c'est gagné. Et c'est gagné justement la question qu'on se pose. La déclaration du Makhzen marocain est un non-événement, mais l'événement est à l'échelle, c'est la répression. L'événement est à l'échelle, c'est les arrestations arbitraires. Khatar, la question qu'on se pose aujourd'hui, qu'on adresse au pouvoir aujourd'hui, et même avec ses alliés, mes partis, qu'est-ce qu'ils ont fait pour préserver l'unité nationale? Qu'est-ce qu'ils ont fait aujourd'hui, justement, pour fermer la porte à toutes ces manœuvres? Depuis le début, il a été à la tête du Hirak, le verdict, notamment des trois élections, on a vu le verdict, c'est un verdict qui devait interpeller les consciences, qui devait interpeller le pouvoir justement algérien et tous ces partis. Quand on vote une région qui vote pour trois fois à zéro vote, les dangers étaient là. Alors que l'Arcom n'a rien fait, au contraire, l'Arcom il a ignoré la Kabylie, il a ignoré ce scrutin, il a ignoré cet appel de la Kabylie. La Kabylie, c'est un pour l'Algérie. C'est le Kvaïd, Al-Saginin, Zintafi Mazel, à la tête du Hirak. Et c'est la seule région qui résiste encore. Nous, elle est le vendredi, chaque vendredi. C'est le Kvaïd, Mazel, Tfrod, Mazel, Mais malheureusement, il fait tout pour isoler la Kabylie. Il fait tout pour justement pour alimenter cette carte. Et parfois même dans des cercles officiels, à travers des médias officiels, notamment la télévision nationale, et nous là, si même en 2001, l'Arcom n'a rien fait pour justement pour arrêter cette attaque. Au contraire, l'Arcom les a instrumentalisés. C'est pour ça que c'est l'événement du jour, l'actualité du jour à Saguenay, c'est que Emous Lekveil, à la tête du Hirak national, se bat pour l'Algérie, se bat pour le changement démocratique. Emous Lekveil, à Saguenay, et n'a pas besoin ni des appels Grégoire Emous Lekveil, à travers les marches du vendredi, c'est une réponse adressée à la fois à l'Arcom, à ce système, et aussi au Makhzen. Au Makhzen marocain, il y a qui joue cette carte-là. Je pense que Moutoukvé, c'est autodéterminé. Quand on parle d'autodétermination de la région de la Kabylie s'est autodéterminée dans le Hirak massivement pour le projet national. Chaque vendredi, chaque samedi,
chaque mardi pendant 2 ans et demi. Très bien. Massivement, il y a une expression majoritaire pour le projet du changement démocratique national. Mais ça, l'unité qui m'a dit, l'unité, c'est un événement, la réalité du terrain, tu vois les protestations des Sahara, tu vois les maïchagi, ils te disent qu'ils arrivent, ils tirent, ils tamnat ou les chemins d'électricité, aux manettes d'un carrefour, le corona qui crame n'axar, à des voies qui ont des cellules, ils reviennent, ils disent, nous, le vrai problème, en tout cas, Tout à fait, c'est possible que nous avons la diversité en Maroc, au contraire, il y a un l'Hakoum, c'est l'Hakoum, c'est un l'Hakoum, alors il y a l'Hakoum pour faire oublier les réalités, alors que les réalités, c'est la région du sud, toutes les villages du sud, d'autres villages du chemin, il y a la contestation, ça a pris plus de 5-6 villages chaque jour de Harikent, il y a avec un constat alarmant, pour nous, nous avons tiré la sonnette d'alarme, il y a des maintenant, il y a avec des arrestations, avec parfois des expressions parfois violentes, mais sur fond de contestation légitime. Les droits sociaux qui sont pour nous des droits humains. C'est pour nous, c'est un Hirak. Le Hirak, c'est une expression populaire pour les droits, des droits qui sont politiques, mais aussi les droits sociaux. D'ailleurs, il y a toujours le Hirak, de la plateforme soumane, c'est l'édification de l'État démocratique et social. Pour vous dire qu'en fin de compte, il y a ni les droits politiques et les droits sociaux sont intimement liés. On ne peut pas les dissocier. C'est pas vrai. Pour des revendications légitimes, des revendications sociales, mais les revendications sociales, elles sont aussi liées aux revendications politiques. C'est pour vous dire que maintenant, le Sahara, pour nous, c'est une jonction, c'est une continuité du Hirak. Le Hirak, c'est pas une idéologie, le Hirak, c'est une expression populaire, c'est une expression de toutes les revendications. Il revendique pour le changement, il revendique pour les droits sociaux, il revendique pour la dignité. Donc c'est un même combat. ولا شوالا اول يوم بوالا في مسألة تقيل لي بروتيستاسيون ولاش مي لا اون دو تو لو موند ميم ام تبرناكي كابنا هضرنا كلها في تهديد الوحده الوطنيه مي يغفل انا كنت شنيت مثلا هذه الجهه بودا انا امام الجهه كساونا الجهه النور ولا شو تهضرنا في سي كوم سي سي ان اون ايفون ماشي كوم سي الجزائر انت عايشين كل دي لهنا واش كاين راه ولاش المانيفيستاسيون ولاش مدان دي الحفاس ولاش هو قادي يشتكي انا كايا الناس. Oui, effectivement, Ned Nastaïd Salhi ou le Swazali, c'est la raison, ça veut dire le système agi est tellement atteint, il survit, il panique à chaque fois. Et qui utilise une semaine de Gavagi, le Maroc, sur l'unité nationale, il voit qu'il y a des sidérés, il voit la réalité du terrain et qu'il y a des morts et des zaïres. أفاجينا سوالف لاسبريس يعني إكزمرنا دهضر نظرر كل السبب يوين ربح كاراش سيان جورناليست يخدم دي السود سيان جورناليست دي ليبرتي يخدم دي السود سي بارابور باسكو يكتبت سور لي بروبليم يعني إقلال دي تمنات مني دي إكزامن غالي ذا المهم دي ليكسترن السود دونك حبسن تفاجي لي ميديا يتبعث موت الزاير لي ميديا الدولة نا لي ميديا كي بريدي يقروا لينا الزاير مهني إكسوس من خطي مليار دولارات يتفغنا لترونجي مهني كسوس من خطي مقارن ذي نتني إقلال سوتنين
عيناني لا بوند السيستيم اللي اكل مثل لا بوند دون 20 ans ني ني كتين كثير بما فك لي زامي 90 دونك الترجويره في لي فتاكي الدهضر باسكو سون با دي لايت اسمك ديجا اسمك لي ميديا مي سي دي انسترومون دو فوس لو بوفوار سي دي كانون ميديا كي تستخدم اسم اي لا بروباغوند ني سي دي ني سي دي ميديا لا بروباغوند ماشي فريمون لانفورماسيون ولا كيلك دا سينوريزمون كو تاكي جودا الجزائري يساعد دي ميليتون يساعد دي ميديا alternative bien sûr n'a pas les moyens ni les réseaux sociaux il y a quand même des journalistes libres qui signent le maximum et وكن اتسيون يعني اين ضرون بهذه الكره فرض كتجد السيستم الجزائري وتعرف واش راه يقابل في ان سيستم يوضن غير الحديث والتعاره من الكيرناتيف نغي سوليسيون بوليتيك اي لي بروبليم اي غارون دي لا سوسيتي اما دي السود سي فري تو لو موند سي سوليداريز افيك لي جون دي سود مي سان فو بادير بلي باقي دي النور بالجنه مي سي لا ميم شوز سي لي ميم بروبليم كاين فينا مات سعيد صالحي اجلانير كولي دي لالجيري ولاش اون الكيرناتيف بوليتيك ولاش ان بروجي دو سوسيتي ولاش اون فيزيون دي سيستيم اي سا كو لا ريبريسيون اي سي يتقابل كي لو بروجي نس اكتيالمون اي سي زمان يبدا اي سعى لي كانو ينس لعيبه ذاكيا من لي بارتي لي زاباريا كي لي بارتان حماس نا بن كرينا لا بان اي لو ار ان دي سي دي بارتي يظلي كلان دو فوس للنظام اسمي توخر انا كيديري من الجزائريين فين فين غادي يصاوب نفسك غير لا فراجيليتي دو ليتا باسكو يونو تفرت لا ساكي بلي الجزائر سورتو لي بلون الي فراجيل ميم سور لو بلون ديبلوماتيك لالجيري توفر الجيليزي اكثر من ديال الوقت اقعد صوفا ترمي يوفز المرارة السلعات يعني تسبدد القديس نعديني أولي تجارة المراد أرسكو للبروبلام التعيشي لكريس بوليتيكي التعيشي التير ولذا السنحارة التعوض أديني أولي بارسكو لالجيري التين لكريس بوليتيكي التعيشي لنتساكو ديروني تسبب لكريس سوسيو ايكونوميك التعيشي التموس الزائر كيني جاتون ريان دي تو في لعبة مجدد ملي ميديا يجي الزائر ملي بارتي يجي نسن ايوا كنا تفكن دي لو سون الناسيوناليزم باسكو فينيتني اي اي ديزير تامو ساكي فينيتني قدام ديال لا لين بوفار وكنا طارزن مي غد فكن دي لو سون ان شي زمر ان النغ تموت النغ ان شي زمر النغ الجزائريين باسكو ساكي وال يوال في الجزائريين لو كان لو دو لا دونتاج غير في كوي الجزائريين ساكي بدن وزنيتني كتريا جين من زرا بونطون لا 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 غميغ ملي جاي صالح لو كود فورس مي تخدم نغ ميك صالح بونات مي فنومين غير داكي يا في كومان دي زاتاك sur l'Algérie, la diplomatie de Zéro-Tizmir est faiblie sous son si le peuple algérien soit si les militants de Hirak, si les opposants, les vrais opposants qui réagissent à chaque fois par rapport à des questions courantes qui gagnent les mouches de Très bien, mais c'est moi, c'est le constat qui est maintenant que tout le monde s'est annulé de cette guerre, comme que la situation est très grave, que le soit économique, soit social, soit politique. Là, ça crée, tu vois, comme quoi, ah, le Coran, c'est pas la situation qui est grave, hein, parce que c'est une situation grave, mais c'est le dini. Vous me dites comme quoi, soit les problèmes, qui ça n'existe pas, hein, ou les chétanes, le sud, qui parle comme quoi, les médias, comme ça n'existe pas, ou mais là, ça existe, qui n'est pas chez Nikini, Ayadir Kharidjia, mais là, Timus, ماشي دنكيني ما لي سورتي نورج لي بوا دي لي بوست ماشي دنكيني ما لو لا شمانا كيني الايه ديال الخالي يعني بالك لو دينيا كي بلو غراف ام كي تقان كي على كل حال بارابور على لا رياليتي سي كون تو ديني كيك شوز تو بو با تروفي سوليسيون زعما كي اشيت سمغ نكتم سيتك اوكسي لا غالك ما سامبلومون كو احسن مسوك سي لي غالا وي سي لي دارا تو لا سلاك تو سلاك تربي الو سلاك داك سلاك Ce n'est pas une question de ceci ou de cela. Le pouvoir, c'est son programme politique et économique. Encore une fois, ce n'est pas une question d'événement ou pas d'événement. Quel programme politique a-t-il dans l'Egmassin ? Oui, je te dis que le programme politique et économique du gouvernement, du pouvoir algérien, c'est justement ces calculs mesquins, politiques, diaboliques, pour couper, pour diviser et rester au pouvoir. Et à Makadnev, à chaque fois, la feeling. Ce que je voulais dire à Salim, je vais essayer de rebrasser un peu tout ce qu'ils ont dit, mes amis, et je les rejoins totalement. Ma langue, mon drapeau, mon cœur bat pour l'Algérie, Salim.
comme l'ensemble des Kabyles, le cœur s'il bat pour cette grande Algérie. L'Algérie aujourd'hui, c'est la Mecque de l'Algérie. La Kabylie aujourd'hui, c'est la Mecque de l'Algérie. Encore une fois, Marahva sur son tennis, sur Annev, sur Staifir, Artizouzou, Arbjaya, Arbouira, les petits villages Kabyles, il va être reçu comme un roi, manger, dormir, vendre et acheter. Aucun problème. Je défie Tabouna de Rohan Kabylie avec mon discours. Pour montrer, pour vous donner l'exemple de cette grande Kabylie, quand je dis grande, dans le sens grande, Moukhrof, sur le plan historique, sur le plan pensée, sur le plan vision politique, économique, etc., qui pense à toute cette grande Algérie-là. Moi, je dirais à Salim, encore une fois, ni le régime marocain, ni le régime algérien, ni encore le régime français ne pourraient arriver à détourner, à diviser ce peuple algérien qui a pris sa décision, encore une fois. Donc, événement ou pas événement, la Kabylie ou pas Kabylie, ma carte de voix à longueur de temps, moi, je regarde, j'écoute, comme tout le peuple algérien, nous regardons ce que dit le pouvoir algérien, nous l'écoutons, nous le voyons faire, mais on passe notre route, comme dit le grand chanteur québécois Garou, qui dit « passe ta route ». Nous, nous passons notre route, le Hirak passe sa route, il passe sa route, et il a compris toute la musique. Il ne se fera plus berner, c'est fini. Malheureusement, ce que nous nous reprochons un petit peu encore une fois à Salim, par rapport à ce que tu dis, à toutes ces misères sociales que nous divisons à travers le territoire national, نقسم تشغل يدير ديفكا ودا بوا ساكي 63 ساكي يقسمنا غير كاين راه ديك الحاجه يقسمنا الميزيريا الهم المشاكل لي بروبليم ولا شمان ولا شبرم مو سليم اونكور اون بيتيت مينوت سيتو بلاي يقسمنا كي واري وين اكي لو بوفوار اكي دونك جو نفي با اكسبسيون مو كي سوي كابيل دو لا ريجون دو مشدالا جو نفي با اكسبسيون ا سيت اوراني او ا سيت كونستانتينو او سو غاد دو تامانا راسيت سوف كو جو بريفير بريفيليجي لو غاد دو تامانا راسيت باسكو يفي ا 45 دوغري à l'ombre, et moi je vis au moins à une trentaine de degrés. Il doit avoir de l'eau avant moi, il doit avoir de l'électricité, il doit avoir sa part un petit peu plus grande que la mienne, parce que le pétrole, il vient de chez lui. Je trouve anormal, c'est ça la grande spécificité à laquelle devrait penser le pouvoir algérien. Je trouve anormal que nos amis du Sud vivent en deçà du coût de la vie par rapport aux autres du Nord, alors que nous vivons tous dans la misère à l'Ekoulihal. Ce que je voulais dire, Salim, pour terminer, il y a SF, les médias nord. Ce qu'il faut plaindre aujourd'hui, ce sont certains gens au costume, à cravate, certaines élites, et aussi les médias qui sont en train de jouer le jeu de ce pouvoir qui ne fait que dans la division. Ce qui tient le programme économique et politique de ce pouvoir, c'est la division, c'est les calculs mesquins, diaboliques. Maintenant, cette histoire du Mersenne ou de l'Algérie. Peu importe, qu'est-ce qu'il a fait ce Mersenne? Si ce roi du Maroc a basé sa stratégie pour dénoncer à chaque fois l'Algérie. Pourquoi? Parce qu'il a l'appui d'Israël, parce qu'il a un petit peu l'appui des États-Unis d'Amérique et certains rois d'Arabie sont derrière lui. Il se gourre, il se trompe. Les peuples marocains et algériens sont unis. Maintenant, le régime algérien, qu'est-ce qu'il a fait dans cette histoire concernant cette affaire algéro-marocaine? Il n'a absolument rien fait sous son droit, c'est ça. Et les révolutionnaires avaient juré de construire un Maghreb uni, un grand Maghreb. Qu'est-ce qu'il a fait le pouvoir algérien en dehors, il n'a jamais suscité l'intérêt à la construction de ce grand Maghreb. Il faisait dans aussi bien algérien que marocain, les deux régimes Salim, que je dénonce totalement, mais les peuples, nous sommes frères. Je dénonce les deux peuples, les deux régimes. Smihia Salim, je termine avec ça. Le régime, ils sont en train de faire dans la hogra, dans les croche-pieds, dans la trahison, dans la concurrence à l'armement. Le Maroc, il sert 6 milliards de dollars en d'armement, l'Algérie le double. À ce contraire, il y a les armes. À ce contraire, il y a les frontières, il y a plus de ceci, de cela en noir, la drogue, qui est ici. Alors que, pourquoi on ne copie pas sur les deux grands voisins, États-Unis d'Amérique et Canada, qui sont en train d'échanger 750 milliards de dollars en, ils font 1,2 million de dollars à la minute. Le transit marchandise Amérique-Canada-Salim, c'est 1,2 million de dollars à la minute. Et là, les Marocains, les Algériens, les régimes marocains et algériens veulent faire de l'Algérie et du Maroc les deux Corées. Bon Dieu, quel choix. Très bien. Quel choix. Très bien. Hamid Darraj, j'ai un peu de temps, je vais le dire, le constat qui est un constat d'Averkhan, comme quoi la situation allait très grave, mais il y a le discours officiel et autre chose. Pour lui, il n'y a pas de crise, l'économique, la politique. Politique, ça y est. ايكونوميك انا يخدم كي الفو انا يخمد الحكومه تجضيط انا يخمد امام المينيس لا فينونس نتاع البرومي مينيس دونك تو فا بيان قرا نعلحو فير لي سوليسيون اي كو
أغف لقيت تحت يحكم كذي سي سوكي سوكو ذي حمنا لا ثمود يدي قرنا ولا جي يعني وقينا أغف ترى تمرتنا مثلكم كي لا المشاكل ب سواء حمنا ثمود سواء تخدم ذكرى لي فرصة كي ترون جري كارن ثمود المرتاك بس هذا بقى ترى الدنيا كي ثورة وقين لقاس صوت بلين أماكن مشيت مرتين قين نسيديرن نغمكن للديسكور للسن ما شيء عدريسي غير مجدود غير مجدود أتيري على خاطر ثورة ما ذبويا كي لكن الدنيا من بنت نسا ديقي من بعد ثورة نسا اللي غنطرها في السيرفير اللي في سونس ترونجان نسا ما ساقي لقاس صوت بلين إلا قد يظهر نسا ثورة والسمرة ما يزعل القوة دي مرة على خاطر ما يجي الضعف الزدخل ما يجي اليوريك مرزم الضر ما تسعوا أول غربة بون كساكي لدى بوغينا تزدكتي هين الديقة هين دي سمسلي ذاين استقار نسي البرا ذاين استقار فرنسا ذاين استقار أمريكا ذاين استقار في كروب في سوسيكي إلا دي سمسلي غدا كيف مرثنا ثم ما مالكينا كل شيء لبيا كنو ولا غالا ما شو نوجدو ذاكي آري لبيا هذا يروح هذا يخدم الزبالي نتيني هاك ولا نمر يخدود الورقلة نا ديسيتوايا الورقلة لا بخير أشافني وين أذكر نص غالي مك أشافني أفقى من كان مخام أفقى مخام الكليماتيز ولا أنا تيفا يوكل هذه السودر يوكل هذه النعاق في البوليس يوكل هذه الصراعة الروادي يوكل هذه القبلة شو ما هون كل حالة سبقة تمسات النظام ثروكي لو كذا كذا كان حصول إذا تعاو سعيد لو السياح كان نعي نسب نعي نريبتور نريبتور تصم وراحانت أيو ذا السجن من ديكر إذا كان حصول السجن من ذا أزيرين خطر إذا كان مكري إذا قد نصر ذو ذا بويقي هذا خطر إن تغطي تولي مش طوحيد نكون من بغادة سنينين باللي مقرد في الله إذا كان حصول باللي السجن يدوني تبدل السجن 80% وكوذي بات الحراك دير المصير السجن ذات الحراك وذي غرار السجن ذات الحراك دويدي تسميتيليزي لا تكنولوجي دويدي ولا تي مورا برا لا كي تيدير ممكن ندير الحكوان يا قاتوا انا الموي 18 سنه 80 سنه دويد ورنو ميلارا ولا صلا صلا تنتو لا تفي ورنو ميلارا هذا في الطوب ويكي بيتلس سي دراس دي بوفوار كلاس تشيل الخير نس على خاطر اكن يبغوك اكن يبغوا من غان اكن يبغوا استمازر داك تاكي اكن يبغوا ظلمن ما زلت بغان نكمل تقول شي تموت ما زلت بغان نكمل افضل من مثلا ما زلت بغان نكمل هذا التمور تاكي هذا خطر لقد لينيك قاف شحال تيك لقد تدريني وكي لو سيستيم كي كيما ان ريان فورس تمور تاكي لو سيستيم كي سي ان سيستيم كولونيال كونتر لو بيبل الجيريان بيان هذا بوزيري راه شوغا باسكو لو ريجيم كي اتوالي Ce n'est pas seulement une revendication politique. Malheur, il y a même des petites revendications sociales. Elles sont revendiquées à la en 2021. La il n'y a pas tous les chemins. Quand il y a des gens qui ont été طوب مونتين مقالة سلاح الوامات في الدقام الواس سقاط في الدقام السمانة 40 السمانة قبل انتريد سيغال الامان امثالة قد كان في الصحراء سيدي لا قال لقد حصل يدوني ذكي ام ذا ذكي يدير يوث التكت كير البغان اذي كان من الاثنين اخو خطر باش كان يقول صحارك صحن وكور اكل من لولا ذكي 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 الله اتعيشي وكور اتعيشي ذي الصحار اللي ولاش من البرتي ولاش تاتي من راسي ولاش تيدلي داش تيدي غيجان داش وكان دير نور الى الحراك كان سوتر خصك به الى نكسان دي وركلا ادش من قال الحراك على خاطر البروبليم بوان بروبليم بوجي في البروبليم السيولا سي تا بروبليم بوليتيك هذا روح للريجيم هادي يوكلك وهرم هذا الرجلي تربيا مس سيد صالحية اسقسيان قالوا ما شغل في ازاق لك تيزوكيبي يعني سي صالحية تمثل تجي للدينية هذا دوك دي ينفقوا لنا بعد هذا كنت تمثل تجي يعني تمغني نك لو فري بروبليم تمرت ناتورا سي الديني يعني كان زك هذا هو ديك الشمه دي ستاف كاين لا غالب جماعة سي فري لان كلش لان غفلا نقيل لي ملي تختار بالك وتختار وكذا لا قون الى قاي تعاونوا بالك الجزائر انا فاهم انا تعاونوا
بصح المشكل يثمر لنا سي كو نوه نوش تعرفنا راه ولاش يعني تقاش اللي درو دروم سكي قال كنا نفا نفا اللي تيمورا لوروب هذا هضر في تري سيتي فهمنا كي وقد هذا مهم بصح نوفد انه خمد دي كونس دي دي, دي كوميتي ناس مثل لجان التحقيق ودنا فنوت انود في نسد يعني ايان ديني دو لا رياليتي قد حكوا ذاك الشيء ام كتو تيغف لي تام كومون بريغلي كونت كالكي كي نكينا خويا تو با بيان شت قدا كي سكيد Depuis longtemps maintenant, nous avons déclaré la feuille de route de l'Ahkoum, une feuille de route autoritaire, la feuille de route technique que tu fais accomplie. C'est une feuille de route qui a échoué. Il y a un peu de temps, il y a à trois reprises. C'est un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de trois élections maintenant. À chaque fois, l'Ahkoum est fort technique avec une minorité. L'Ahkoum est fort. يخسر الجوفرين ديكويا مي خاصكني الحكم يقعد يا ربع خاصكني يعني توت يعني شاك فوا لي زابيريت نخدم نكوني على العداش ماشي كان نكوني كان لا سوسيتي سيفيل لي بارتي بوليتيك اون ا في بليزيور ديكلاراسيون بليزيور ابيل اون اي تونتي بليز فور انيشاتيف بوليتيك يعني اني ذا مام نفكد فوسك نقا ما كيحكم ما كنقا كارتي فراس ارتي فراس وكل كي قرات نصوضا ودني غاسا كي خاطر اجي كي تاع شان شتاكي نفيد النتيد نقا ند بليك لا فيج دروت الحكم سي تو فيج دروت دونجيروز اتوي تمرت للزير اكن قراكني على الكاف اتوي تمرت للزير على الخساره نقولها تولي ما ساكيين نقول لك نقراكني اوني من ماشي دو بارتو ليبيا تتكلف لنا حفطر المغرب يتكلف لنا تكلف لنا دو بارتو اي البلي على الساكنين مازال تمرت للزير اكن قرا الي اون دونجي الي اون دونجي نتولي لي انستيتيسيون اي سون فابل اي سون با ليجيتيم نتولي لا سيتواسيون سوسيال اقلار دو بلوز اون بلوز نتو غادي الفيل يعني لي ديفي تيمغورا Il refuse de voir les réalités, il refuse de prendre acte de son échec. Il refuse d'écouter le peuple. Il refuse de prendre acte de son échec. Et c'est pour ça qu'à chaque fois, il doit arrêter cette feuille de route suicidaire. Il doit arrêter la répression. Il a dit qu'il a fait sa bonne volonté, il veut que nous n'ayons le chab qui n'est pas silmi, le chab qui n'est pas pacifique, le chab يغيل يعني يبوبك نقا كران كران يعوقني كذا يبوب الشعب الجزائر بور سوفي لو بيي الشعب الجزائر ساكو يبغيو على خساره الشعب الجزائر ساكو يبغيو على شوال الشعب الجزائر ساكو يبغيو على ما تفرق تمر بيان كونترال سي لو بوبل ساكين كي سوف كارد ليدي ناسيونال سي لو بوبل كي سوف كارد لا بي سيفيل سي لو بوبل ساكين كي سوف كارد لو بيي مالوروزمون كاين يعني لو بوبل لو بوفوار ثاني تروحو نقدر ما كيتكمل دون سيت فوي دو روت سيت فوي دو روت نكاك دينير يعني تينا يتكمل فقاز الفوسين يقدر غير الشعب يحكم يعني سي اون فوي دو روت كي اون تران داكر دو كروزي دافونتاج لو فوسي كي سيبار الحكم افيك وقت دينير لو كرون دونجي مانتنون بار لا كابيلا كابيلي وقت دينير لو كرون دونجي سي اوسي لو سود خاطر تولا الحكم سي كوم سي كني قالك ني يفوكاليز تو بور لا كابيلي بور اوبلي لي زوتر ديفي مي سي كي تمرت للجزائر كني قالك ني شعل دو بارتو يعني لي فو كني قالك ني سينيو سون او روج بارتو لو سود لو نو Partout, toutes les régions d'Algérie, yani, souffrent des mêmes maux. Toutes les régions d'Algérie demandent le changement. C'est pour ça qu'il n'a pas d'autre solution que d'aller vers un changement authentique, que d'aller vers un dialogue sérieux avec la société. L'Ahkoum, il a qu'à avoir le chavis. Il n'a pas d'autre solution. Elle sait que bien sûr, qu'il n'y a pas l'armée. L'armée, c'est l'armée du peuple. L'armée, c'est pour ça qu'il n'y a pas de soif. Et encore une fois, la balle, il est encore entre les mains de l'Ahkoum. Très bien. Merci, Salhi, de Mornes, Lisa Fumboudin, vice-président de la Ligue algérienne de la défense des droits de l'homme, Sid Zahir, et Mirta Mokhlat, avec ma zizan. Quel est le but سي لازني ان في قول حرمه يعني كي قال الا قاد فواكي الا قاد يغلى الصواب الا قاد يسلوك دود بصح الجنيران
هضره هذا فوي زعما لا ديفان تم سالتا كي سو تم سكان سلاني باغ اكزومبل كان وقد قد سر حكم يا قد سر حسين كي كازي ماجوريتي دو غانا بعدين شرع سوف عندك كان بروفيزور من بعدين شرع مصان سكي قار رحمتان ورأفتان ودفو وليس مقارف فوق فرويس دونك يصير حزن يعني كم يا عندي كرجم قران انتر اشد قارك شيني وقشد قانين في قولنا انو قشد قارو دفو دونك اشد الحل سنة الحكتور والله ياري يعني كونسيرنو لي ميزوريك دم لو سيستيم اكنيك قارن سي دو نامبورت كوا يونو ريزمير سي فهم ني ذا سياسي ني ذا ميليتون ني ذا سيتويان ني لي مورين دوني دير كلي جامي نزرا باسكو يل في ليكسيبسيون لعيبه هذا مودي اسكو بلا عقليت ني فغنا الصوفيس ني روحا نا غفني ني تريت لا بانيك تسوكلي باسكو بلاك والزمينارا دوالين جميع وضع الحكم يتوعز الأمثيك التاجي في داخل صغور أو هدود الزيري سورتو دا ديترميناسيون بهدود الزيري دانش تاجي كي ديسان تفضير في دا ديترميناسيون بهدود الزيري بلاك في نسخلان بارس كونو هني في الدلس برز غار غورسن أد حكمين أد جني ورونسن واتي ورد إيوايض ودايور سعانير كل البروجيه يجي انتوريت نمنو هني الحكم مالورزمون تودي لعقليه مازال الثمن الوجه إلى نفسك إلى الحكم بثيثة مرتاجي ليلا سن ذربحتي ذربحنا عن ديري ذربحتي ذربحنا نشيت مرت بجدود الزيري دونك تسيينو ماكسيموم أمشار سعدين أمشار سجرين تسواح أمشار ذربحنا الوقت وسمار سعدي سواغيت كيار غرس سواغيت سي وجدود الزيري إدي فغل سي دي بروكلاماسيون سي دي مار سي دي حراك اكسيتيرا كين جو بونس كو تاجي يوسف الحاج جاني وضد أكنيش قارنا كني أرموف طرق طرق تبدير لك أروازي دي شما أساقية جودة ديري سواء في الدم في بوزيشن إستوريك وقذا جي أذابو أذابو بلوتو وقذا جي ودي جي تفن بوفوار ريال أما ذي لارمي أما ذي لي سيفيلي جلا تفن الديسيزيون أساقية سواء من ديسيزيون إستوريك بارسكو تمور الزير في اللي تاكي مناسي في اللي تاكي مناسة ساقية دولي زمرة غريمة تروح الدولي ونوري سفيدة يونو يربيع سواء وجود الزيري وذروحا طران كلمة بارسكو أدوين دي لسان دي مزورك عدانا قلقي تسوالا من كل دولي مزاران أشحال دي جينيري ونها الحاج دون الكادر دي روندمون دي كونت نعجون سيبا مي كلكي سوا شحال يجي روحا من غير الحاج شحال يجي روحا نعرف مقبرت شحال يجي ولا 28 الي ترونجي الور كو ديفيني جلان في لا كولون فير في بلاد من دوله الجزائر امومون دوني سوا اتسلم وجود الجزائري باسكو الا قد فهمني وقت الحاجه فات فواسي العقلان عن 2021 الجزائر الجزائري عياد لي لي كيستيو دي لي نيتي ناسيونال ديفيزيون يروشاوي دو عرب يرد بروبليم لما ني ترونجير تاكي الجزائر الجزائري يتعيش في نوفل جينيراسيون تعيش بك لي ريزو سوسيو توالي انت معيش تمشي جزمر توالي انت مور تنسن لي كاباسيتي تاعك اللي جزمر تعيش ان في دين مي وفان ديما نسن مازال تمحقراني مازال طلم مازال منكر مازال تكسن ترف وجوده الدائري مازال لي ريسبونسابل تاخرن عيناني مازال تموسني مرتبر تموسني نص كدار لا كوربسيون et les décideurs ou ça dira ou ça dira ou voilà donc il y a deux zéri c'est clair que c'est qui zmit le rail billi tamash tamtagi tamash agin dil edir ou deux zéri mais c'est tamour c'est ni c'est bien que au contraire tamour nous meren acha kharbaka zmit le rail ou le chougal inard fi la ibad bi jeune qui tarahon tiriskini qarain sin dil bahr la ibad bi tiriski qui tab dir ces décisions suicidaires mais ou gabi qaimen dagi كيف كيف تعدي المخنصين باللي لكن يقارن دي مارشي احنا ينتوما ولا خطو غالي نارس السؤال في لو بوفوار في لو بوفوار راهي بروفوتي نستغي لوكازيون نزلو سني بلا قناة بروفوتي لوكازيون السلمية يجي تبدير للبيبل الجيريان لا كونفيونس تاعي للبيبل الجيريان يوكن ان شونجي بور امونتي ان بروسيسوس كونستيتيون سينو وجدا كي في ان غران دونجي تموت الدير التاون غير الحياه طبيا ما سكان بوتاتا هذا مغناز زيك موسون راسي بولا تنمي تم قرات ماذا انا تنكو ديتو اسي الجزائر تما ناخذ ريداكتور اون شيف الجورنال ليبرتي ما سكان كبير سي كريم ازوف لك كما ازوف بصخف الاول
Mais ce qu'elle est, c'est vrai que c'est là, il y a des constats, la situation de Timurthna. Mais voilà, il faut qu'à propos les deux grandes idées. Vous dites que le plus grand problème de Timurthna, c'est la menace extérieure sur l'unité nationale et qu'il faut avoir un front national solide pour faire face à la menace qui soit le Maroc, soit la Libye, soit de Timurthna, etc. C'est un non-événement. L'unité nationale n'a jamais été menacée et que le Hirak a prouvé comme quoi les Algériens sont unis. La Rakhvaïli, la Arabe, la Chaoui, la Notus Unie, on a une seule demande que Adavouagi, la Kadir Adam Zoro pour régler les problèmes. Voilà, il y a deux idées quand même incompatibles, Mazma Diner. Donc, si en tant qu'observateur, comment expliquer les idées? On va où de la situation tech? شوفوا إني عمل لي مناس وس أن توكا صافي دوبي لونتون سي لا كاركتيريستيك دي ريجيم اوتوريتار صدر اون غرار اكزاكتومون لا ناتور دو مناس صدر كونكريتمون باش وي اسكو سي اون انفانسيون اسكو سي اسكو ايلز اون ريوسي ا كونترولي اون بارتي دو لا بوبولاسيون donc de manipuler pour créer des troubles en Algérie. Donc on ne connaît pas la nature des menaces. Mais il est connu dans l'histoire que chaque fois qu'un pays est en difficulté, il y a des problèmes de politique intérieure, à chaque fois on invente un danger. On invente un danger dans l'espoir de mobiliser la population autour de, soi-disant, de la sécurité. Mais à mon avis, les Algériens aujourd'hui, justement, ils ont démontré que, à travers le Hirak, que d'abord ils sont unis, que d'abord qu'ils sont prêts à affronter n'importe quelle menace, mais encore faut-il les identifier ces menaces. Parce que, mais il y a c'est des déclarations d'hostilité, par exemple, qui viennent de l'extérieur, et je rappelle qu'un ancien ministre tunisien avait attaqué l'Algérie. Est-ce que pour autant on pouvait considérer ça comme étant une menace? Mikini, je prends plutôt la chose du inversement. C'est-à-dire si aujourd'hui ces pays manifestent une hostilité comme ça ouvertement, c'est parce qu'ils croient que l'Algérie s'est affaiblie, c'est-à-dire traverse quelques fragilités. Mais à vrai dire, le problème qui se pose, ce n'est pas ce que disent les autres à propos de nous. De toutes les façons, quel président, je crois que c'est Mitterrand, tu sais, les pays, ils ont des intérêts, on n'a pas à avoir des amis, à des ennemis. Mais le plus important, c'est le pragmatisme. C'est exactement la stratégie. Mais c'est quoi la menace? C'est quoi les vraies menaces de la sécurité de Timurthnas? C'est quoi le problème, Yann, exactement? Évidemment, les menaces sont un désastre. Ils sont ici. Les menaces, ils sont à l'intérieur. Les menaces, c'est la pauvreté. Les menaces, c'est l'injustice qui frappe beaucoup de citoyens. La menace, c'est d'empêcher les Algériens de s'exprimer librement. Et la menace, c'est d'empêcher les Algériens de s'organiser. La menace, c'est la pauvreté. La menace, c'est l'absence de liberté. Justement, les menaces, c'est Karim, il y a un dîner officiel, le pouvoir officiel, mais on ne connaît pas comme quoi il y a toutes ces menaces qu'il y a à Irvelanagui. Pour lui, ça n'existe pas. Ou c'est dans l'imagination de quelques Algériens, Iqbal Hafs. Non, il y a la propagande étrangère qui a rentré Mourtena. Mais ça a été toujours la marque de fabrique de tous les régimes qui refusent l'ouverture, qui refusent la démocratie. Ils ont toujours des ennemis extérieurs, des gens qui les aiment pas, c'est-à-dire qui leur veulent du mal et tout ça. Mais encore une fois, nous jugeons par les actes. Plusieurs fois, ils nous ont parlé de pays qui sont hostiles, qui ne nous aiment pas. Mais on n'a jamais vu, par exemple, un incident diplomatique. Bon, vous dites par exemple que la France est notre ennemi éternel, c'est elle qui manipule, qui existe. Faites quelque chose contre la France. Rappelez votre ambassadeur,
je ne sais pas, couper les relations diplomatiques. Il y a des choses à faire pour démontrer que réellement, mais vous avez identifié exactement que c'est lui l'ennemi, il ne veut pas du bien. Mais ça reste au niveau des discours, là, encore une fois, c'est des discours qui sont destinés à, parfois à détourner l'opinion sur des problèmes internes. En même temps, là, c'est pour éviter réellement de répondre aux doléances posées par les Algériens. Parce que, en vérité, si nous avions réglé nos propres problèmes, c'est-à-dire au niveau interne, je crois que ni le Maroc, ni un autre pays ne va s'intéresser, ne va développer ce genre de est-ce qu'on vit dans un déni de réalité, qui disent comme quoi هذا فوز تعريف عليا دينيا شو تعشني الجزائريين اسك سي صار كاني افو ترافي كوم دابيتود ناك اونكور اون فوا il pense jouer sur le temps pour gagner or il se trompe au lieu de justement il est d'ailleurs monsieur Skaran si on s'occupe pas de problèmes ils s'occuperont de vous les problèmes si on les affronte pas on n'essaie pas de les régler on n'essaie pas de trouver des solutions forcément avec le temps ils vont s'occuper de vous c'est les problèmes qui finiront par avoir raison de vous et ça veut dire quoi c'est Karim Awalagi ça veut dire que le régime Agui il s'enfonce progressivement il s'enfonce dans l'impasse avec c'est-à-dire son refus d'ouvrir d'aller au dialogue, d'essayer de lever les entraves sur l'exercice politique, de laisser les Algériens s'exprimer librement, de laisser les Algériens s'organiser. Parce que même pour ces politiques, s'il y a, il a demain, par exemple, il veut élaborer une stratégie économique, il ne peut pas la mettre en œuvre sans l'adhésion des Algériens. Et les Algériens, on les a vus, ils leur ont donné la réponse encore une fois lors des élections. Mais lui, ils ne s'inscrivent pas dans l'agenda du pouvoir. Donc, ils sont condamnés à revoir leur politique. Et c'est de cette façon, justement, c'est à travers l'ouverture, à travers l'instauration d'une réelle démocratie, que les Algériens vont adhérer à la démarche et ils seront derrière leur État pour affronter toute éventuelle menace. Mais il y a réellement les menaces. Mais Karim Kabir, est-ce que tu vois comme quoi لا غرافيتي شي شكل تي المرض لا لا شو تاعشن لي ريجون كين سود است اسك اسك ان فري ريسك بور لالجيري كو سي بروتيستاسيون فون سو بروباجي د ادسنا النور اسك يا لو ريسك غيم كي تقاد كرا ناسي ان بو اكزاجير شوف جو نو بو با تي دير اكزاكتومون اسك il y a le risque que ça va se propager mais une chose est sûre Les problèmes posés par les citoyens du Sud sont des problèmes qui existent un peu partout. Sauf que, à la différence que les gens là-bas, contrairement à l'approche du pouvoir depuis longtemps, ils considéraient que ces régions étaient uniquement des gisements électoraux. Alors c'est comme ça qu'ils ont décidé de créer les nouvelles wilayas, parce que dans leur arrière-pensée, c'était pour créer le plus grand nombre de députés, parce que les statistiques l'ont prouvé, aller jusqu'à un passé assez récent, ce sont des régions qui votaient le plus. Mais malheureusement, comme tout le reste de l'Algérie, il y a une mutation profonde dans la société. Et les gens du Sud aujourd'hui, c'est des gens qui sont connectés aux réseaux sociaux, il y a des universités là-bas, donc il y a une nouvelle élite qui est née, il y a des nouveaux étudiants. Il y a de nouveaux cadres qui sont diplômés, donc ils demandent cette dignité, ils demandent à être considérés comme étant des Algériens à part entière, mais pas seulement des électeurs, qu'on appelle uniquement lors des consultations électorales. Après, est-ce que avec les problèmes qui existent aujourd'hui, ça va toucher toute l'Algérie? Mais encore une fois, il y a encore les effets repoussoirs de la violence que les Algériens n'ont pas encore. C'est-à-dire ils refusent quand même de changer le traumatisme. On a vu quand même le Chirac, la grande leçon du pacifisme. Donc ils ne sont pas prêts à sacrifier quand même ce pacifisme pour basculer directement. Mais si, d'aventure, les problèmes continuent, la misère s'accentue, la fermeture continue, la répression continue,
Eh bien, forcément, un jour ou l'autre, tu sais, quand les gens ne trouvent pas de canaux de médiation, ils ne trouvent pas un espace de dialogue, un espace où ils peuvent exprimer librement leurs doléances, forcément, les risques de dérapage ne sont pas exclus. تلميتك يا مسكن كبيرة دكتور شيف ليبرتي سيد زي ثمانية تلميت مقرات حسن موسي حميد دراج دقيقة دقيقة ما شو غالي حسن موسي أولا قالوا تمثلتكي يعني لغا شكر وقادنا في الجزائرنا أم كتورك شني الفيتر بوزكال الجزائر تي مطا سليم أكسي لا حسن Ok, moi je répondrai par rapport à la dernière phrase de notre ami Karim Kebir qui disait « je ne peux pas répondre s'il y a embrasement ou pas, s'il y a risque ». Moi je te dirais d'emblée, il n'y aurait pas de risque. Il n'y aurait pas de risque mille fois. Pourquoi ? Parce que je te répondrai par un paradoxe. Autant le peuple algérien était mesquin, était naïf, était inconscient il y a 15 ans, trois d'Aken, autant aujourd'hui, même si l'école a échoué, l'université a plongé dans le vide, l'environnement, le pouvoir a gagné un svatlé, mais le peuple algérien est conscientisé, est éveillé, réveillé, et le pays est suffisamment riche. Aucun risque, quel que soit ce que fera le pouvoir algérien, dans les ennemis de la nation algérienne, moi je ne les vois pas en dehors de ce pouvoir-là, le pays ne s'embrasera pas. On est là, debout, le peuple est debout, on est conscientisé. Je termine avec deux choses, Salim. Le peuple, encore une fois, ifaq, et on a tous reçu notre part de torture, de répression et de misère. Ça, on le dit, on le redit. Et les deux fautes sont le sous-développement, Mekdina Karim Kabir, le sous-développement, effectivement, par la faute de ce régime pourri à Salim, je termine, et la tricherie de ce régime. Encore une fois, je félicite, je le dis, je le redis, par rapport à cet éveil populaire, à cette conscience populaire, à ce niveau de conscience du peuple, pourquoi je te dis, ça n'échouera pas. Je félicite le Magharibia pour sa contribution à cet éveil populaire. Je le dis, ce n'est pas la langue de bois, c'est une vérité, c'est un acteur principal dans l'éveil populaire algérien. Merci beaucoup. Sahita Hassan Moussi, Tanmir Tamqrat, ça vient de votre part, yani ça fait plaisir. Tanmir Tikagma, Hamid Darajak, Jack, Shina Walengaro. Tanmir Tikagma, c'est le bac, elle a dit, elle a dit, elle a dit, elle a dit, attention, on doit, elle a dit, elle a dit, elle a dit, لأن كأمي روش الكورونا عبيش عبد الرحمن ربي يحضرت فلس بورقعة يحضرت فلس تومي جدي جدي تومي سيدي دو ماكيزار لأن كناس لعمي روش الناس اللي يمشوا هذا مني الناس أصرام على بالك وتنسى يون الناد أسيدي ويضا زيج بالك الناس وصوم دي زرجرة دي زيرين وسقاور هو تنسى أذيني يون ويضا زيج دي زيرين لا تتورع ذهو يجينو كان يقد يقد يكون قصد من لعنة إذا بنو إحنا ذهو ما برع نفت يجمل ذل ويركبوا يجري الشيوخ دار الشيوخ كانت تتابع يجمع دي فو بوليتيسيا دي فو بارتي بوليتيك تسكرتي كتا دار الشيوخ تسايا دونك ذا كانت قبل ذا نقول سيدي نمي لتبور دونك أساقي بارمي لي مو ديكرانشور نقل حاك نادي كمل غورون لا السلام ولا تيزي وزوف لا السلام ولا البلاد الكايت تا هو تلول ولا شتاكا بيلي لا غيشاوي لا عرفنا تركي تلا الجزائر ما تسمى تيزي وزوف غا الجزائري توساد لا السلام الاول مرحبا بيا يسود تربيع تنميرتك يا حميد دراج دام غانا سيتي سيتي زوزو تنمير تم قرات هاك مع زيد زين مثلا ناس تما لا قدرت هاك على بوهي البوشا سكاطا سيت مثلا الحرم الدين سيكي مالازم مراد بيتورا وكيم دبانير سيدي نسيا تدن طف ويا دار ان شاء الله تيك تنظن اشكر دونك وقدي دي لنا ساكي كو داك نشكر كون تمثل نيمي كما تم الزوق تاع ان شاء الله هروزك ام كيدنا نتمثل نا سايوت الجزائر لقى تحفظ الى قال انخم فلاس ولا قى انخدم باش نروح ديت الويت الجزائر تشطت وكيدا سير ميت جزائريا دونك اتمثل تاعنا هروزك ان شاء الله كملنا ربي السلام عليكم